RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchvng dvcìcèrì shvngbe svng pàmvrá. Dèni nø kàshǿn jv̀ng yøprà yv́ng lv́ng vyáshì rà we dang tiqdongcè dvtit tvlelv́m íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchvng maq yøprà svng ègòng nø èyøp dvgvp dèlipung lv̀ngshì nø èyøp kèní nø góng dvpvt vjú màvl wa nø shø̀ne. Vkvt dènila rvtø̀ rì taq nø vsvng cv̀m gǿ te gǿ púng rì wa lá ngìe. Vrá nø internet rì, Facebook rì lá ngì nø dvmà nìe. Iwe paqzí vdè rì shø̀n we nø yøprà yv́ng púng gv́lsórí èyøp kèní nø góng dvpvt gø, gomvcì dvpvt gø vjú màvl svre dvké we bǿnsháòe wae. Èyøp dvgvp mí vdè shvnvng púng vl kvt lúnshì we màshvla rì nø tiq taq shvlá wa yøp mvlúnshì, vní taq èyøp dvgvp chv̀n vnvn púng mèsik di nø dvshat rae. Vshø̀m taq púng taq vbá we jvkrì cérì taqkèní shagóng nvng vgō mvcì svng nàshì màdvzá rò. Vbì taq púng taqkèní wanke ra we gá lòng í gø vnē dvpvt gvzà nònggùn yúm dvzv́re. Pungwà taq vsvng taq nø yøp rvtø̀í yøp mvyǿ we nøt rì svng shvyúmòe wae. Wervt vpǿì we nv̀mchvng rìé, yøplv́m èwa dvgvp nø púngchv̀ng gø bvtrí maq ràe. Vdè èyøp we shvrà nvng vcvr yv́ng gv́r ràe wa nø shiqshàn dang paqzí vdè rìí shø̀nòe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà.